Ашық диалог қоры халықаралық аренада Қазақстандағы азаматтық қоғамды қолдай отырып, адам құқықтарын аяусыз таптау жүрген лауазым иелерін жауапкершілікке тарту үшін қаражат жинау науқанын бастады. Саяси қудалауға ұшыраған азаматтарды халықаралық адам құқығы жөніндегі ұйымдарға жеткізіп, сол азаматтарға Қазақстандағы қудалауды жүргізіп отырған лауазым иелеріне дербес санкциялар салуына атсалысқысы келетін әрбір жан төмендегі сілтемеде көрсетілген есепшотқа қаржылай көмектесе алады. Бірінші, сілтеме бойынша өтіңіз. VPN қолдану ұсынамыз. Екінші, ақша аударуды басыңыз. Үшінші, бланкты толтырыңыз. Аты жөніңізді өзгелерден жасыру үшін мынаған белгі қойыңыз. Төртінші, банк картасының мәліметтерін енгізіңіз. Жалғастыруды басыңыз. Бесінші, қаржылай жәрдем беру сілтемесін Telegram немесе WhatsApp арқылы достарыңызға жіберіңіз.